Et Charles? Ouais. Eh, quelle belle journée, là. Oh. Ouais. Ça va? Ouais. Tu prends la barre 2 minutes? T'es sûr, là? Ouais. Tu le sens bien? Ok. Allez. Oh là là. Quoi? Je fais quoi, là? Qu'est-ce qu'il y a? Julien! Quoi? Attention! Julien! Charles! Reviens, putain! Reviens! Charles! Vire à droite! Reviens, bordel! Reviens! Putain, qu'est-ce qu'il... Pourquoi il y a rien? Pourquoi... Charles! Hé! Charles! Putain! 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 Putain!